gratulamur, Timmy. We are the best friends. Ecce, Domini Dominique, e volevam timpanistam vobis monstrare mei loqui incipiente, et gratias vobis ago etiam nunc omnibus singulisque, quod tam crebri hora pene quarta post meridiana die Dominico, huc venestis me audituri. In nullum mihi dubium est quin, hi modi musici, quos modo audivistis, si carptim, noti sint, imo pernoti, neque dubium mihi est quin optime noveritis nomen ilius musici, caroli scilicet orf, qui modos hos musicos concinavit. Carmina Burana eius, hoc est caroli orf, habentur hodie inter maxime dilecti modi musici populo predilecti in toto orbe terrarum quod ad musica moderna pertinet. Sed fortassi vobis ad huc latet, cur ego verba de modis musicis caroli orf facere velem in conventu cuius rectores argumentum generale dederunt educationem, sive homines erudiendos, ad hoc quomodo potest pertinere Carmida Burana caroli orf. Omnia paucis absolvam dicens vobis orf nostrum non fuisse tantum musicum, sed etiam pedagogum, magnum pedagogum, pedagogum musicum, pene quintilianum musicum, etate nostra moderna. Ecce imago eius. Whoopsi fidi poterit. Udep ubi est amicus meus. Okay. Ah, ecce, alter amicus meus. Ecce orf senex, Paulo ante mortem, qui ut videtis vixit saeculo ante acto, et maximus extitit innovator modorum pueros e arte musica erudiendi. Ille ceperat, videtis annum ortus ipsius, hoc est millesimum octingentesimum nonagesimum quintum, et natus erat monaci in Bavaria, et ex more missus est, et frequentavit gymnasia germanica, melius dicam gymnasia bavarica, ilius aetatis ubi studia greca et latina, quam maxime valebant, et penitus in studiis gymnasii imbutus est literis grecis et Latinis. Sed indea prima pueritia parentes ipsius eum quoque erudiendum in artibus musici si curaverunt, qua propter studia in gymnasio studiis in gymnasio absolutis, se non ad universitatem, sed ad ad universitatem musicam contulit. Et ibi primis annis absolutis cepit plus plusque
ei fascinari melodramatibus Italicis, aetatis ipsius quae baroc evocatur. Et plus plusque desiderium in eo, in mente eos, crevit rationem, ne dicam theoriam, sed rationem universalem musicam, concinare, volebat, sicut Albertus ille Einstein, qui volebat quadam ratione mathematica motus et operationem totius universitatis rerum explicare. Ille volebat rationem universalem musicam excogitare. Quod fecit? Fecit annis vicesimis primis annis tricesimis saeculi anteacti, saeculi scilicet vicesimi post Christum natum. Et persuasum erat ei illo tempore. In situm esse indoli omnium hominum desiderium profundissimum modulandi hoc est canendi et saltandi et recitandi eodem tempore. Hic est modulari sensu antiquo. Non agitur tantum modo de cantu, sed de cantu et de motibus corporis et de dramate, de arte dramatica, de narratione, utita dicam. Ergo, omnia haec in unam congesta e nominavit elementare music. Vel ego finxi, whoops, okay, all right, rursus side illam ram, ecce orf pedagogus unacum parvulis, et ecce musica elementitia sive musica primordia secundum mentem ipsius, et elementitia et primordia sunt ambo hapax legomena in lexico Ludovici Illius et Brevis, suit dicere solemus. Elementitia apud Tertullianum et primordia, si bene recordo, apud Columellam. Sed quaenam sint haec musica elementitia, caroli orf? It significa, talis musica est quasi, est ea modulatio, quae quasi sponte ex homine exsurgere solet, ex hominibus singulis et ex populis integris. Sumus homines loquimur ex natura, et secundum orf modulamur ex natura. Non possumus nos cohibere quin. Quin modulemur. Et ea musica medullitus nobis incita, sicut ea sitis sapientiae, de qua Cicero noster, quem legimus in primo die huius conventus. Aliquid simile, illa musica elementitia, sicut cetera elementa corporis nostri, terra, scilicet aqua, ignis et aer, ea musica distinguitur numeris, gestibus et vocibus, hoc est modis musicis et saltationibus et vocibus consociatis aequa dignitate. Nulla pars huius sancte trinitatis musicae est subigenda ceteris, ia omnia et omnibus est dignitas aequa danda et numeranda. Tunc musica elementitia animatur
animantur, rhythmis de promptis e creatura. Creatura, quid significat creatura? Potest significare hominem, sed etiam potest significare totam rerum universitatem, nonne? Omnia quae sunt. Et qui est rhythmus, qui homini, naturaliter advenit. Quid putatis? Ita, palpitatio cordis, ergo quasi habemus musica elementitia jam in compagibus corporis nostri inserta, et quia tympanum sonat in medio corporis nostri. Ergo naturaliter homo primissimus cepit saltare et plaudere manibus secundum rhythmum cordis sui. Concinatur acetibus hominum potiusquam a singulis, et est res maioris momenti apud orb, ut homines discant et creent modus musicos suos gregatim, consociati, associati. Ars musica secundum orf non est ars unius hominis, non est ars solitaria, sed sicut sermo ipse musica se praebit ligamen inter homines, ligamen pacis et fraternitatis. Musica orfiana, utita dicam, elementitia, primordia, mihi aliquantulum magis placet, sed musica primordia dat nihil hominis copiam canendi musis, sive inspirationi singulorum hominum, opportune. Et infine, et hoc ultimum quintilianus ipse probavisset, musica elementitia agnoscitur simplicitate et modorum et instrumentorum. Not musica elementitia non est musica docta, est musica simplex. Et ecce videbitis ex hac imagine de qua simplicitate loquamur. Symphoniae usa sum eo vocabulo senso petroniano, hoc est ad symphonia puerilis et grex musicorum puerorum uniorum natu. Et orf totam suam ratione musicam aptavit pueris, e quasi excogitavit puerorum erudiendorum causa, et creavit id quod postea vocare voluit opus suum scholasticum, lingua germanica Schulwerk, opus scholasticum. Quid est opus scholasticum? Est ratio studiorum musicorum pueris apta, et ecce instrumenta quae secundum hanc rationem pueris in scholis et aliis in locis dari solent, adsunt tympana ut videtis, et crotali, et ice adest in medio, et etiam per multa xylophonia adsunt variarum longitudinum, ergo variarum vocum quoque. Ecce etiam hodie, per acta sunt pene quatuor decennia ex eo tempore cum orf ipse vita functus est, sed ad hoc in Germania, si supra specta veritis, videbitis orf punctum de, extat etiam hodie in Germania opus fundatum, e cuius est opus hoc scholasticum, caroli orf, per totam orbem terrarum, diffundere et dilatare. Et monstrabo vobis
paginam interetialem Americanam, huic rei dicatam, ecce pagina interetialis associationis Orfiani Scoli American Orf Schulwerk Association. Est ergo sodalitas Americanorum, opus scholasticum Orfianum colentium. Et multa fiunt, ut facile videre poteritis ex his paginis, sed velem animadvertatis imprimis hoc. Orf Schulwerk, musicianship and creativity for all. Est mentis conceptus quem proculubio Anna nostra van Schurman de qua heri didicimus una prorsus probavisset illa demonstravit logica ratione feminas quoque aptas esse ad omnes artes et scientias excolendas, et orf illi similiter persuasum erat, funditus, medulitus persuasum erat, artem musicam ad omnes pertinere, et omnes pueros, ipso facto, cum homines sint, omnes pueros aptos esse ad artem musicam descendam. Okay, monstrabo vobis quaenam fiant breviter in scola musica puerili ratione orfiana ordinata. Videbitis eodem tempore, videbitis vera modulationem. Nam illi pueri mox coram vobis non solumodo content, non solumodo non solumodo content vocibus, sed loquentur, narrabunt fabulam, elementa aliquius fabulae, cantabunt etiam xylophonis, est tota haec aula scholastica, est quodamodo repleta xylophoniis, et etiam puerihi saltabunt. Ergo omnia sunt in una modulationem congesta, et nulla pars maiorem habet dignitatem quam alia. Et puerihi rem suam excogitaverunt secundum fabulam quandam puerilem qui inscribitur, I saw the moon, vel aliquid simile. Okay. Ergo, rhythmus. Omnes participant, nemo excluditur. Et nunc saltatio. Okay, et ecce discipuli musici in Scola Musica cui nomen Eastman. Est ne hac in urbe? Scola Eastman? Ita idem faciunt breviter tantum.
Ergo, talis igitur talia sunt musica elementitia, et nunc his imaginibus visis fortasse poteritis elementa harum rerum etiam in Carminibus Buranis ab Carolo Orf modis musicis aptatis investigare et invenire. Whoops. Reading. Okay, all right. Okay, breviter, ergo. Novistis proculubio hoc carmen in taberna quando sumus, non curamus quid sinumus. Sed nunc, cum etiam, audivistis aliquid de rhythmis e creatura ex salientibus, audietis etiam tales rhythmos hoc in carmine. Fufe. Quid. Bene, ergo satis harum. Breviter ergo ecce aliquid aliud ex Carminibus Buranis. Ooh. Xylophonia multa auditori estis, et timpana non pauca, et tibiis. Ergo, animadvertatis benigni unitatem rerum ad est chorus, ad est symphonia, ad sunt saltatores et saltatrices, et ad est etiam hic in medio cantrix primas, quae dum cantat etiam fabulam e quandam amatoriam cantu suo adumbrat. Ergo ecce elementitia musica, quia omnia elementa, quae parte sunt modulationis naturalis humanae, in promptu sunt et cooperantur. Saltatores non conantur symphoniam obscurare corporibus suis. Neque cantrix conatur canere in modo alieno ceteris sonantibus et canentibus. Et ut rem penultimam vobis monstrem. Ecce pars predilecta mea st canticum signi cigni adusti.
Ergo, amici, spero me, e hoc brevissimo e tempore spazio aliquid e situ dignum e vobis ostendisse e quomodo subset sub Carminibus Buranis huius amici nostri caroli orf e etiam ratio pedagogica quae cuius elementa precipua etiam in a exquisitioribus operibus percipi possunt. Sed quomodo nos magistri possumus aliquid ex his rebus ingerere alis nostris scholasticis. Nam audivistis modo cantorem canentem olim lacus colueram, nonne? Olim lacus colueram. E discipuli nostri non possunt, eo modo loqui. Et si essent quidem conati, e sonus aures nostros omnino lederetur, nonne? E ergo, ab hinc aliquot annos, e ausa suam, simpliciores modos musicos excogitare e huic e cantui aptos eo modo ut discipuli mei linguae latinae hoc carmen etiam in aula scholastica canere possent et finxi hoc e pingui mea Minerva et dedi illis et placuit et putabam sperabam hoc quoque vobis placiturum e incohavimus hunc conventum e die Saturni cantico quodam non ex Pink Floyd educandi nos non sumus manere. Ergo, mihi equum videbatur, e rem nostram concludere cantico. Et ergo, videtis, habetis, preoculis, omnes tres strophes, huius cantici, satis est ut audiamus tonum unum. Okay, all right. Fortasse nimis grave est. Hoc est fortasse nimis acuto, non è? Quid ma voltis? Est Carmen quasi funebre, ergo fortasse oportet gravi iore voce canere. Sic canitur, olim lacus colueram, olim pulcher exciteram, dum cignos ego fueram, miser, miser, modo niger edustus fortiter. Cantus funebris ilius Ludovici Beethoven auditur ali quantilum nonne bam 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 da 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 e cantemus ulti duas strophes quae supersunt. Girat re, girat garcifer, me rogus urit fortiter, propinat me nunc dapifer, miser, miser, modo niger edustus fortiter, et nunc in scutella iaceo, et volitare nequeo, dentes frendentes video. Miser, miser, modo niger edustus fortiter. Dixi et Cecini, gratias vobis agum.